apor apor pen pu tovar video nang en hedi. Labangso alangsun athak long. Hello friends, welcome back my YouTube channel. Pini abang jo, nanglitum aphan neli konat alangsun si kedo ma labangso arai neli paklangpo pu lake, koson pulo approach solo lake. Lasi neli non langsun along dampo lasi nanglangdun de ho. Long chek ado long kedon he, kekan labangso adim si non neli nanglitum aphan nangpaklangpo. Lasi non jo la aber abang la, langdun non. Lasi non neli hala jaksi non nanglitum aphan nangpaklangpo de ho ta. Oh, wah. Langmepik an di. Lasi so guys, neli non kopu. Ladak si dolong non non lapu ta rong do ya, tapi laso adim nang, koson ne lang ke kepon ne pini ma laso so, ta pini ma ke dolong ave jalo lasi. Konat tang ta avelang pini ma ke, lasi nelitum pini nangkepi ke labangso nai do do, lasi apot si mo dolong nangkokpon, lasi nangji pada apot bara ke lang nangji pada sekali ke sekali. Lasi nanglitum ta pini kan ke ladak nangji laso so, achingthi along pak long ke, kejui test me tanglo. Lasi nelitum ta dak aningkan vang pusitame hedi kejui vang vang. Lasi nanglitum ta pini dak le nangjui iknon. Nelitum ta dak aningkan van sitame nangjuilo labangso Amreng aroi chingthi pu adim lake chingthilo. Lasi ene lapu athak abang ke hedi, athak abang alangsun lapu, aliam abang ke rere seta jo. Aliam nangpaklangpo athak an he. Laso adim jo, along pi tanglo.